Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin melalui tim gugus tugas pencegahan, pengendalian wan penanganan virus corona Banjarmasin menurunkan 20 armada wan 10 portable penyemprotan cairan disinfektan. Sebanyak 20 armada nantinya akan menyemprotkan cairan disinfektan mengelilingi kawasan Banjarmasin. Menindaklanjuti status siaga darurat menjadi tanggap darurat wan adanya seorang pasien nang dinyatakan positif terinfeksi virus corona, pemerintah Kota Banjarmasin melalui tim gugus tugas pencegahan, pengendalian dan penanganan virus corona Banjarmasin menurunkan 20 armada wan 10 portable penyemprotan cairan disinfektan di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 23 Maret 2020. Puluhan armada nang merupakan bantuan wan kerja sama dari Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dinas Pertanian Banjarmasin, PDAM Bandarmasih Banjarmasin, Tagana, Damkar, Dishub wan Polresta Banjarmasin akan menyusuri kawasan Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wahai takoni Prima TV, mamadahakan sebanyak 20 armada nantinya akan menyemprotkan cairan disinfektan mengelilingi kawasan Banjarmasin, mulai dari jalan, tempat-tempat nang sering dikunjungi warga, tempat ibadah wan tempat tertentu nang rentan terhadap penyebaran virus corona. Politisi PKS ini pun mengapresiasi tindakan nang dilakukan oleh seluruh pemangku kepentingan nang terlibat dalam penanganan virus mematikan tersebut. Penyemprotan di seluruh penjuru Kota Banjarmasin dimulai dari beberapa titik yang sudah disepakati. Ada titik rumah ibadah, masjid, gereja, dan juga kelenteng. Kemudian juga beberapa musala, terutama yang memang ada permintaan langsung dari masyarakat dan yang kita anggap titik yang cukup rentan untuk segera dilakukan upaya desinfektan. Nah, kemudian kami juga mengerahkan 16 unit truk penyemprotan yang dibantu oleh Dinas LH yang biasanya nyemprot taman, kemudian juga bahan-bahan cairan ini sepenuhnya diberikan oleh PDAM Bandarmasih Banjarmasin dengan menurunkan juga unit truk dan tangki. Kemudian dari Damkar Kota Banjarmasin dan juga BPBD di bawah komando Pak Kepala Dinas Kesehatan selaku Ketua Tim Gugus Tugas. Sementara itu, Ketua Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian wan Penanganan Virus Corona Banjarmasin, Mahli Riyadi, memadahakan penyemprotan cairan disinfektan ini akan dilakukan selawas beberapa hari sebagai upaya memutus mata rantai penyebaran virus corona. Kepala Dinas Kesehatan ini pun menyatakan bila penyemprotan disinfektan akan dilakukan secara merata hingga ke sudut kota karena menanggapi permintaan dari warga Banjarmasin nang secara khusus menginginkan agar Kota Seribu Sungai ini memberlakukan penyemprotan disinfektan secara merata. Mahli Riyadi meminta warga untuk tetap tenang wan kada panik, walaupun ada pasien asal Banjarmasin nang positif terindikasi virus corona. Kota Banjarmasin dengan jumlah armada 20 truk, kemudian 10 yang portable, sehingga 30 akan dilaksanakan secara berkesinambungan hari ini dan besok sampai dengan 3 hari ke depan. Kita targetkan semua fasilitas umum juga sudah bisa disemprot, termasuk masjid, gereja, dan sekolah. Itu kita menjadi sasaran kita untuk melakukan disinfektan di seluruh sudut-sudut kota dan juga di sepanjang jalan, semua jalan di A Yani, S Parman, RE Martadinata, semuanya kita lakukan penyemprotan. Permintaan khusus ya sudah ada beberapa sekolah dan kelurahan yang meminta secara surat. Nah, itu juga kita datangi. Permintaan khusus ya salah satunya adalah sarana ibadah.